Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifatin nari wa ahliha. Ai haza babu sifatin nari wa ahliha. Ini bab sifat neraka dan penghuni neraka. Sifat itu gambaran tentang neraka, gambaran tentang penghuni neraka. Wah, serem ih. Qalal faqihu Abu Laisi rahimahullahu ta'ala, berkata Imam Faqih Abu Lais As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala, haddasanal faqihu Abu Ja'farin, telah menghabarkan kepada kami Al-Faqih Abu Ja'far. Haddasana Muhammad bin Aqilin Al-Kindi. Ujar Abu Ja'far, mahabarkan lawan kami Muhammad bin Aqil Al-Kindi. Haddasanal Abbasud Dauriyu. Ujar Muhammad bin Aqil, mahabarakan lawan kami Abbas Ad-Daurani, Ad-Dauri. Haddasana Yahya ibnu Abi Bakrin. Ujar Abbas, mahabarakan lawan kami Yahya bin Abi Bakar. Qala, berkata Yahya bin Abi Bakar, amba'ana. Kalimatnya bukan akhbarana, tapi amba'ana. Maknanya sama. Amba'ana, menghabarkan lawan kami, Syarikun, oleh Syarik. Syarik dapat berita an Asimin, dari Asim. Asim dapat berita an Abi Solihin, dari Abi Soleh. Abi Soleh dapat berita an Abi Hurairah radhiyallahu anhum. Qala, berkata Abu Hurairah. Napa tuh ngarannya tuh? Hah? Dalam ilmu hadis apa ngarannya tuh? Hah? Apa ngarannya? Sanad. Lain matan. Bila isi tu matan. Jangan belajar usul hadis kada ngerti. Itu sanad. Nah, tinggal setelah melihat sanad ini, rawi-rawinya, apa ini sahih, apa kada, tinggal mencermati. Ini bukan urusan kita. Silahkan orang nang ahli, ahli hadis, melihat riwayat-riwayat ini, takhrij-takhrij ini, apa ini hadis sahih, apa kada. Nang jelas ini ada sanadnya muttasil sampai ke Abu Hurairah. Abu Hurairah dari Rasulullah. Ujar Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uqidan naru, dinyalaakan neraka itu, alfa sanatin, 1000 tahun. Ya. Ini neraka nih dinyalakan pada 1000 tahun. Masya Allah. Hatta ihmarrat, sampai merah. Habang neraka nih. Mun 1000 tahun dinyalakan, kadanya kada habang lah. Habang neraka. Summa uqida alaiha, kemudian dinyalakan lagi atas neraka itu, apa tuh? Alfa sanatin. Mau alfu, tasarah aja. Masalah itu tuh urusan nahu kena bahasannya. 1000 tahun ukhra. Nang sudah habang nih, dinyalakan lagi 1000 tahun. Hatta ibyaddat, jadi takalupas putih. Cuma jangan dikira putih ini kada panas nih, nih. Ini nih masak. Putih kada adalah masak. Hah? Yalah, putih nih. Summa uqida 'alaiha alfa sanatin. Kemudian dinyalakan lagi atas neraka itu 1000 tahun, hatta iswaddat, sampai jadi hirang pekat. Hirang. Berarti neraka hirang. Ini kisahnya hirang. Bahaya. Maka itu neraka, kata Nabi, sauda'u, hirang. Hitam, hirang. Berarti salah tuh orang itu menggambarkan neraka tuh habang, salah. Hirang. Inya banar, kaya itulah gambaran kebangatan panas habang. Kebangatan panas lagi, bukan habang lagi, jadi pekat. Jadi apa banar, habang, habang apa, habang tuha. Kebangatan lagi jadi coklat, kecoklat-coklatan. Kebangatan panas lagi jadi hitam pekat. Habis tuh dah. Napa ban? Darah haid. Yalah, dalam fikih. Dalam fikih itu darah haid itu panas. Gambar jahiri darah panas. Ya, sorong pang nyala lah. Nah, kita buktiakan. Kita buktiakan. Darah itu panas banar. Dah kita kaji nang lewat masalah hidup. Hidup ini banar kini nah, ujar Sayyidina Ali. Alam nang ada ini disebut alam kabir. Alam kabir. Diri kita alam jua, alam sogir. Karena ini anu, solahai berangkat belajar tauhid, baharu alam. Alam itu apa? Ma siwallah, selain Allah. Alam tu mana? Ada alam kabir, ada alam sagir. Alam besar, alam kecil. Isinya sama. Alam kabir dengan alam sagir itu hanya perbedaan bentuk. Perbedaan bentuk. Alam ini besar disebutlah alam kabir. Awak kita ini halus, kecil, maka disebutlah alam sagir. Tapi solahai, wa fi alamil sagir alamul kabir. Wah, ini kam kena belajar. Di dalam alam yang kecil ada alam besar. Awak kita ni alam kecil ya, tapi di dalam awak kita ini ada alam besar. Ada alam besar. Kenapa? Kita itihi, di dalam alam besar ada alam sagir. Di dalam apa nang ada dalam sagir ada jua alam kabir. Nampak? Alam kabir ini isinya dinai cuma ampat ilimin atau ampat anasir, ampat unsur. Satu, tanah. Dua, banyu. Tiga, api. Ampat, angin. Yalah. Alam kita nih, tanah, bumi, tanah itu nih. Banyu 2/3, solahai, 2/3 isi bumi ini banyu. Api, api ada kan? Wah, ada. Panasnya matahari, gunung-gunung, di dalam gunung meletus, itu ada api, ada api. Angin ada? Ada. Inilah isinya alam kabir. Itu pang isinya. Alam sogir pang, diri kita. Mapa isinya? Ya itu jua. Manusia tercipta dari empat unsur. Tanah, banyu, api, angin. Mana tanah? Awak kita nih. Awak kita ini tanah, solahai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Dari tanah kami ciptakan kalian. Wa fiha nu'idukum. Ke dalam tanah akan kami kembalikan kalian. Iyalah. Bulik kada ke tanah, bulik ke tanah. Awak ini datang di tanah. Mudah di tanah aja. Adam. Adam asalnya apa? Tanah. Mun kada percaya, tuh Adam itu ya. Nah, kita siapa? Cucu Adam. Kemudian kita kada jar. Aku tercipta daripada mani. Khuliqal insanu mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Manusia itu diciptakan dari banyu nang mancurat. Oh. Tahu banyu mancurat? Hah? Tahu? Kada apa-apa. Tahu? Suah melihat? Hah? Suah merasa? Jujur aja. Mun orang seberataan kayak itu jua. Kemudian suah jurat. Ya akui aja. Apa ngalihnya? Suah. Suah mancurat. Kemang. Suah. Sudah. Sudah belum? Udah, mancurat lah. Pertanyaannya, Solahai, banyu mancurat tu napa asalnya? Napa asalnya, Dek? Itu hasil makanan kita. Hasil saripati makanan kita. Makanan kita napa? Baras kah? Baras nang di mana? Eh? Ri, datang di mana? Datang di mana? Datang di tanah. Sayur datang di mana? Datang di tanah. Itu nang jadi banyu mani. Paham, Ri? Berarti asalnya tanah. Ini awak kita ini tanah, Solah. Minha khalaqnakum, dari tanahlah kami ciptakan kalian. Wa fiha nu'idukum, ke dalam tanah kalian akan kami kembalikan. Tapi kena wa minha nukhrijukum, kena keluar pulang kena. Taratan ukhra. Nah, tanah. Banyu ada kita, Ri? Ada. Banyu liur. Ya kalau bakamih. Banyu ada. Banyu ada. Api ada, Ri? Mana? Semangat tuh api, emosional tuh api. Tang di mana? Darah. Darah tuh api deh. Semangat nang membakar. Beuh. Darah. Lalu darah tu panas banar, itih ha, habang muha dah. Bila sarik habang ada muha, habang. Oh majar, mencilarat deh. Api. Angin ada? Ada. Cukup kalimat dari Sayyidina Ali, Solahai, mun dikembangakan itu kalimat bijak, kalimat hebat. Wa fi alamis sagir alamul kabir. Di dalam alam sagir ada alam kabir. Orang kada perlu menguasai alam kabir, kuasailah alam sogir, dia akan menguasai alam kabir. Masalahnya, kayapa ilmunya? Nah itu, tu hanya pokok aja, Soleh. Pokok keluasan tentang ilmunya Sayyiduna Ali karramallahu wajah dalam menguasai alam. Ada darah lah? Darah panas kada? Panas. Darah tu panas banar. Makanya orang banai, orang apa, orang apa, orang cuci darah. Diabet tu cuci darah tu. Bilanya seminggu kada, kena akhirnya tu awaknya hirang banar. Karena panas. Panas. Orang haid darah kada? Damun yakhruju min aqsar rahim. Darah yang keluar dari pangkal rahim. Nah, lalu darahnya itu macam-macam. Ada darahnya segar. Kena semakin panas bermasalah. Darahnya ketuha, pekat ketuha. Ada kaina darahnya kecoklat-coklatan. Akhirnya ada darahnya saking panasnya iswaddat, menjadi hitam. Kita kalau bahasan fikih, kita banyak itu. Kenapa jar puni kaya hirang darahnya? Itu kepanasan benar itu. Darah itu kepanasan. Nah, neraka, kata Rasulullah, fahiya sauda'u, neraka itu hitam pekat. Kallailil lizulmi muzlimi, seperti malam yang gelap. Neraka tu kadap salah ai, kada tarang kada. Kadap duri ai, jangan dibakar, kadap haja gin tersiksa sudah. Ya kada? Tersiksa, ikam coba akan aja barabai ini kadap banar. Kada usah ikam sebulan, seminggu haja nah tersiksa hidup. Napa nang tersiksa? Main HP kada kawa. Han, tersiksa kada? Tersiksa banar. Gelap aja. Belum panas, gelap panas belum lagi. Hanya gelap, artinya paham din. Gelap itu ngarannya hijabun. Bila orang hijab terdinding tu pasti gelisah. Pasti gelisah. Paham salah? Jadi paham sih. Bila orang tu tadinding, tahijab, gelap, artinya tahijab tu gelap, artinya gelisah tu. Gelisah. Tadinding, tadinding. Kada gampangan banar. Sudah lihat angsa ri? Ha? Angsa tu lah mesra banget ya kalau nya. Nah, udah laki bininya maingun anak bersama nya. Coba kan aja nah ada nang ganggu anaknya, ikam jujuhnya kan tu. Jujuhnya. Kaina ada bebunyi angsa di nih. Wah, ngak, ngak. Terpisah tu ikam tu. Tapisah tu ikam. Padahal kada jauh kada tapisah. Nang bini nah manyusur ka higa, kada malihat lagi nang laki, gak gak tu nya tu. Gak gak gak. Enda tu. Paham deh. Salah paham deh. Jik paham. Itulah jika dalam ilmu sufi, orang bila terdinding lawan Allah, inya pasti gelisah. Satumat ja terdinding lawan Allah, gelisah. Blak batamuan ranai mananya, ranai lagi nah mesra. Kada nyaman-nyaman manai orang mesra, kadada bini sehari aja nah jikri nah. Ya kada Jik? Jik. Kada suah pang leh. Kada suah Jik. Coba ikam jika sehari aja gelisah nah, nah, gak gak jar. Ah, iya, ujar orang bahari unai pakai ilmu angsa. Bila hidup mesra tu, hidup kawin tu pakai ilmu angsa. Mesra kemana-mana mesra. Bila inya tadinding bakuriak. Paham, Din? Itu bahasa sufi dalam tasawuf. Hanya mana orang bilanya tahijab, hijab tu gelap. Bilanya gelap tu pasti gelisah. Mun orang kadap badahulu, ada daya gelisah inya mahir kadap. Paham, Din? Mun orang sudah hidup di kadap, 10 kali kadap tatap ai inya. Cuma hidup di kadap tu pang. Bila kadap neraka tu kada ngalih-ngalih karena neraka kadap. Habis. Kemudian waruwiya an Yazid bin Murid ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bishawab.